Vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Sa vakabula tiko yani na yaca talei, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, sa i koya na yaca ni Gone Turaga, Jisu Karisito, ena siga vinaka nikua. Ka dokai, ka taleitaki, ni da mai sota tale tiko ena veivukelulu kei na veivakarowai vakaoqo ena 11 kei na 12. Dau masulaka tiko kina na noda vanua, kena veiliutaki, na kena iqoliqoli, na kena vanua, na kena koro, kena iyalayala, kena dela ni vanua, na kena veibaravi, kena veitokaitua. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ena siga vinaka nikua. E ka ni marau tale ga meu vakavinavinaka ki na Yalo Tabu levu ni Kalou ni vakauta mai na gauna vinaka oqo me mai vaqo na kena irairai. Ka vaka tale ga kina ki na Mai Television, marama na CEO, ka vaka tale ga kina director, Mr Stanley Simpson, ni vakatarai tu na gauna vinaka oqo me mai caka kina veiqaravi. Baleta sara tu ga na noda vanua, bula ni veiqaravi, nanumi tu na noda vanua kei na kena kawatamata ena siga vinaka nikua. Kena ikatolu, au vakavinavinakataka na Turaga ni vaqo na kena irairai, rau dabe tiko na lumuti ni Kalou ena siga vinaka nikua. Talatala qase, Reverend Doctor Poate Mata, mai na Apostle Fellowship International, ka vaka tale ga kina talatala qase levu, Reverend Epeli Ratabacaca, mai na All Nation Christian Fellowship. Rau rairai bulabula, rairai totoka ena siga vinaka nikua. Drau sa bula vinaka na tamata ni Kalou. Bula vinaka. Da kalougata vakalevu, da dau rogoca tu ga na domo, so na gauna da rogoca tu ga na yaca. Ia nikua keitou mai dabe tiko ena vatavata vinaka oqo me keitou veiqaravi yani vei kemuni na lewe ni vanua. Ena yasana 12, ena 195 na tikina, 1193 na koro. Keitou sa taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou sa vakabula tiko yani vei kemuni. Au na solia tiko na gauna vinaka oqo me rau vakabula mada vei keda. Talatala qase Poate Mata, oti ya talatala qase Epeli Ratabacaca. Ni vakabula mada vei ira na lewe ni vanua era dau nanamaki tiko mai na gauna oqo. Vinaka saka vakalevu, me nona na Kalou na lagilagi, na vakarokoroko kei na vakavinavinaka. Mai tomana tiko ga na vakabula, na veikidavaki, sa mai vei ira na qase levu, talatala qase Atunaisa Vulaono. Ena mataka edai ni bula vinaka na veiwekani. Vakabula tiko noqu vanua na iTasiri, ni bula vinaka. Kemudou mai cake, dou bula maleka tiko na wekaqu na Kuiciqu, dou bula maleka, dou bula kawa, dou bula qaqa tiko. Keda vuvale, vinaka vakalevu soqosoqo lotu na Apostles Fellowship International. Vinaka na veitokoni kei na veitokani, da dau kauta vua na Kalou na masu, na tuvatuva se na porokaramu vakarau tiko kina ena mataka. Marau tiko tale ga kei kedatou, mataka na tavalequ, na gane na noqu lewe ni vale. Tavale talatala qase Tabacakacaka, ka marautaki ena mataka ni keitou tu ena mataka edai. Ni bula vinaka. Sa dei tiko vei keitou na Kalou na vosa vei kemuni, ni tiko nomuni vatavata taucoko. Mai vua na Kalou, keitou gusu ni Kalou ga vei kemuni, ciqoma, vakabauta, tarai rarawa, cakava ena vakalou kemuni kina na Kalou. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu talatala qase Poate. Taciqu. Ni sa bula vinaka na wekaqu ni vakarorogo tiko mai na Mai TV ena mataka ni siga edaidai, na ika14 ni siga ni vula o Okotova. Da sa vakavinavinakataka tiko na Kalou ni sa mai vakanadakui keda na noda vakananuma na yabaki 50 ni tu galala. Da sa cavuka lo tiko ga i liu, na ilakolako tiko ga da lako tiko yani kina ki vua na Kalou. So kidavaki kemuni saka na vakarorogo tiko mai ena mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na veitikina oqo i Karisito, na veiyasana e 14, veivanua ni cakacaka, ni sa bula vinaka saka, au kidavaki kemuni tiko ena yaca talei, yaca ni qaqa, yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au vakavinavinakataka tiko na taciqu oqo, turaga na italatala qase, ni qase levu ni New Methodist, ni rawa ni vakatara me rawa ni keirau mai vakaitavi ena mataka edaidai ena vu ni gagadre tu mai na veivanua. Keitou na veimasulaki tiko yani, wasea tiko na vosa ni Kalou, na vakalougatataki keda vata tiko na Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu. Turaga kei na marama, oqo e dua na mataka talei vei keda ni maliwai keda tiko o ira na lumuti ni Kalou, tamata qaqa ni Kalou, era sa vakadinadinataki ira ena veiyabaki sa oti, ka vaka tale ga kina ena veigauna sa tu oqo e matada. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ni va tiko oqo na kena irairai ena siga vinaka nikua. Vei au, sa dua na gauna vinaka dina. Au vakavinavinakataka na Kalou ni a sega tu ni tu na noqu ituvatuva. A sega tale ga ni tu na noqu vakanananu ni na dua na gauna ena mai vaqo. Rau dabe tiko e yasaqu, talatala qase Poate Mata, ka vaka tale ga kina talatala qase Epeli Ratabacaca. Ena rauta tiko na 20 na yabaki sa oti. 20 vakacaca na yabaki sa oti. Au dau kaya vakalevu, ena gauna kece au dau tukuni yalo kina. Dabe tu qo e rua na noqu mentor. Kena ikatolu ga talatala Viliame Daunabuna. Qo e tolu eratou tara cake na noqu bula vakayalo, bula ni veikilai, dau vakasakiti vei au niu dabe tu, au sarava tu na ka e cakava tu na Kalou ki na nodratou bula, ni vakarau ni vunau, vakarau ni veikauwaitaki, na vakarau ni veiqaravi. Mai na early 90s. Me yacova sara na yabaki 2000, ni bera ni qai mai tekivu na New Methodist Christian Fellowship. E rau na kila, e rau na vakadinadinataka ena mataka ni siga nidai na ka levu e rau download-taka. So na ka e rau download-taka, so na ka au sa dreta ga mai. Ena siga vinaka nikua, au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ni dua na gauna au rawa ni dabe meu host-taki rau kina. Me varogo tu o Viti, me vakadinadinataka tu o Viti ni rau tamata qaqa ni Kalou. Baleta qo e dua na kena na vua e dabe toka nikua. Au sa mai qase levu tiko qo e dua na isoqosoqo lotu. Ia, au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ena ka e cakava qai vakayagataka na nodrau bula. Meu raica, meu muria, au vakadinadinataka na sala kei na gaunisala e rau a lako kina. Koya gona vei keda na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, au a waraka tu na tiki ni gauna oqo me keitou mai dabe kina, meu rawa ni vakaraitaka ki Viti. Dina niu dau vunau, dau vakaraitaka vakalevu. Ia nikua rau dabe tu, o rau na tamata qaqa ni Kalou. E tara kina noqu bula ena mataka nikua. So today is a very special day for me. For those of you that don't understand Fijian, this is the time I want to acknowledge God for these two gentlemen, mighty men of God, because these two, I look up to them as my mentor back around about 20 to 25 years ago. The third person was Reverend Viliame Daunabuna from the Methodist Church. So one was leading All Nation Christian Fellowship, and the other one, Apostle. And I looked to them in those days, before I was even given the chance to lead the evangelism department in the Namaka circuit, na tabacakacaka o Namaka. So I thank the Lord for this opportunity. So once again, hallelujah. Kemudou na tamata ni Kalou, I take this time to thank the Lord for your life. Now, what I'm doing now, where I'm sitting here, oh, God knows that you part and parcel of my life. Amen. Not only my life, to Radini and to the children. We are growing, but we never forget our humble beginning. And most of the time we'll be sitting in the darkness, after all the people that come to you, you will leave all those people aside, your church members, and you'll come to where we are. And I take this time publicly to acknowledge your life and publicly to thank you. The Holy Spirit is our witness today. So I take this time to thank the Lord for this great opportunity. Vinaka vakalevu. Drau, vinaka sara vakalevu. Vakadewataki matavuvale, nodra bula na gone. Na neitou vakavinavinaka vakalevu vakaveiluveni. Dina keitou sa mai vaka tu qo, but we never forget the time that we went through together. Amen. Vinaka vakalevu sara, siga vinaka nikua. Amen. Au kila ni na oti qo, drau na qai veiwaseitaka tiko na ka e biuta e lomamudrau na Kalou me bless-taki kina o Viti. So, Fiji, we are really blessed this morning because this is how I look at them. And I'm blessed after 25 years, 20 years ago, I still honor them till today as my father in faith. And I tell you, Fiji, that you are blessed with these two gentlemen here. And I know they will have a lot to share to us this wonderful morning. Au na kerei talatala qase Poate me na masulaka na vanua, o talatala Ratabacaca masulaka na matanitu, au na qai mai masulaka na lotu ni na oti ya, erau na qai veiwaseitaka na ka sara ga e biuta e lomadrau na turaga ena siga vinaka nikua. Au kerea meda sa lako vua na Kalou ena masu. Talatala qase Poate. Sa masu mada. E Yacamuni o vakavuvuli, veivakurabuitaki. Vinaka vakalevu Turaga. Kalou kaukauwa. Vinaka. Tama ni gauna tawamudu. Tui ni sautu. Thank you. Vakatau vei kemuni na lewa. Sa dina, vinaka vakalevu. Keitou dabe nomuni lumuti, nomuni talai, nomuni kacivi. Me keitou gusu i Viti vei kemuni. Gusu ni matanitu. Gusu ni vanua na Kalou ena masu ena mataka edaidai. Qo na gauna ni sa digitaka makawa tu mai na Kalou. Se bera mada ni keitou kunekunetaka mai na dui ketei keitou. Ni sa vakatabui oti. Ni sa vakatikitikitaka oti, ni sa kila oti na siga edaidai. Keitou sa mai dabe, nomuni tamata, nomuni lumuti. Me keitou sa mai gusu i Viti vei kemuni ena masu. Taumada sa mai nuvi kemuni Kalou na vanua oqo o Viti. Viti me nomuni. Viti me bula vei kemuni. Me kakua na kalou tale e Viti ko i kemuni duadua ga. Baleta e vakatau vei kemuni na lewa na Kalou. Sa cabori, sa tataunaki vei kemuni na vanua oqo na Kalou. 14 na yasana. Tikina taucoko. Korokoro vakaviti taucoko. Veitiutio vagalala, veikorokoro vavalagi. Dui kaikai, dui vakabauta, dui Kalou. Era vakarorogo kece vei kemuni na Karisito. Baleta vakatau ga vei kemuni na lewa. Vinaka vakalevu sara na Kalou na matanitu e tolu. Kubuna kei na kena sasavu. Burebasaga kei na kena sasavu. Matanitu tovata, kaukauwa qaqa. Na tovata na Kalou ena yakavi edaidai. Noqu Turaga na Turaga sa sega ni tu wale ga, sa mai vei kemuni. Keitou sa cabora na turaga ni vanua taucoko Viti na Kalou. Kevaka era sa mai vei kemuni vaka nomuni vosa. Ni uqeti ira na Kalou, kevaka dua na ka me cakava na vanua oqo Viti. Me ra tutaka, me ra liutaka na qaravi kemuni, ira turaga taucoko i Viti. Vakayalo ka vakaidina. Turaga na yavusa. Turaga ni mataqali, turaga ni tokatoka, turaga ni koro, ira taucoko na veiliutaki ena vanua oqo Viti na Kalou, keitou sa nanumi na masu ena mata ni soli vuku, vakasama, kila ka yalomatua. Na vuku sa i koya na bula ni rerevaki kemuni. O yalomatua sa i koya na cata se biuta ka ca. Na bula sa noqu Turaga na vanua oqo Viti. Me sa tiko sara vei iratou na turaga ni vanua. O, haleluya na Kalou, me ra turaga, me ra rerevaki kemuni. Maroroi na nomuni savasava. Me kakua vei ira kalou tani ko i kemuni duadua ga. Era veiqaravi me qase na Kalou. Veikidavaki, veimatamataki na Kalou. O, haleluya, haleluya, haleluya. Sa qai tadu mai Viti na Kalou. Na nomuni kosipeli 18:35. Era sa mai lotu na neimami Turaga, sa mai boka na buka ni veikanakani. A mai lutu na iwau, lili na iula, na ka taucoko na Kalou. Era sa mai lotu na neimami Turaga. Era sa qai kau Viti me vanua lotu vaKarisito na vakabauta ka vakavinavinakataka. Sa mai oti na veikanakani, sa mai oti veiraravui, sa oti veimatamatei, sa rawa na bula, sa rawa vakalevu sara. Ena moni kemuni ko ita sa vakabulai kina o Viti na Kalou, ena yakavi edaidai. O Viti me bula vei kemuni. Na vanua taucoko Viti na Kalou. O, haleluya. Ni sa bula ga na vanua, sa bula veika taucoko e tiko na vanua. Ni sa bula ga o Viti, sa bula veika taucoko tiko o Viti. Na vanua, na iyau vuni, iyau buli, iyau bula, veikau, wasawasa. O, haleluya, ika, tamata, manumanu. Na veika taucoko e bula na vanua oqo o Viti. Ni sa bula ga na vanua o Viti, sa bula na veika taucoko sara. Ena mata ni noqu Turaga, na sasaga e tiko ena kemu maliwa, ni vakataoyagataka. Ni vakataoyagataka na Kalou, me ra kila se bera ni kila. Me ra vakabauta era se bera ni vakabauta. Me ra vakatusa era se bera ni vakatusa. Ni ko ni sa Kalou ka Turaga, Jisu. Ena mata, kemuni ga na Kalou kei Viti. Kemuni ga na Turaga kei Viti. Kemuni ga na vakabulai Viti na Kalou. Me kakua i Viti na kalou tani, ko i kemuni duadua ga na Kalou. Ena kemuni, kemuni sa muri kemuni, Viti vei kemuni. O, haleluya. Vinaka sara vakalevu ira tama, ira na tina, cauravou, na goneyalewa, na vanua oqo Viti na Kalou. Na veika sa tara tu na neimami bula, vaka na cauravou kei na goneyalewa. O, haleluya, na bula ni basulawa na Kalou. Bula ni vakadrecika na Kalou, keimami sa nanumi vei kemuni na tabagone i Viti oqo na Kalou. Me ra tubu cake. Me ra cauravou, goneyalewa, qaqa, kaukauwa. Nomuni matanitu, ni vakayagataka na bula, cauravou, na goneyalewa i Viti na Kalou. O, haleluya. Me ra tukuna, me ra kacivaka, me ra wasea na Kalou ni bula sa tu duadua ga vei kemuni na Kalou. Me levu na Timoci me duri. Me levu na Tevita me ra duri. O, haleluya, me levu tale na cauravou qaqa, goneyalewa qaqa, me ra bula e Viti na Kalou, me ra tutaka na kosovi na kauta yani me kaya sa gauna oqo me sa lesu o Viti vua na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na masu sa coba tiko yani ena veimacawa, na veisiga baleti Viti na Kalou. Keitou sa taura, keitou vakavinakataka na vakabauta ni o kemuni na Kalou vakavinavinaka. Ni se dabedabe ni veiliutaki, ni se rogo masu tiko, ni se sauma tiko na Kalou mataka edai. Vinaka vakalevu. Keitou sa ciqoma ena vakavinavinaka kei na vakabauta na masu sa cobori kei edaidai na vanua, na matanitu kei na lotu. Ni ko se rogoca masu, ni na sauma masu Kalou ena yakavi edai. Veika taucoko ena cauraki na veika ni mataka edai, ena masu, ena kerekere, cikecike, ena vakavinavinaka. Keimami qaqarauni sara na Kalou, me suka taucoko na Kalou vei kemuni. Lagilagi, vakaroro kei na vakavinaka. Vosa vinakataki duadua kina na yaca ni Mana Tabu savasava. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma. Emeni, emeni. Emeni, Jisu. Turaga, keimami vakavinavinakataka tiko vei kemuni na mataka ni siga edaidai na nomuni loloma kei na nomuni kauwai tiko ena neimami bula na tamata ena veigauna kece ga. Na bori vei kemuni ena gauna oqo ka na neimami matanitu na Turaga. Keimami kila ni ni Kalou dina, ni Kalou dauloloma. Na masulaki na nodra bula na veiliutaki gone, ira na gone turaga, na peresitedi ni neimami matanitu. Sa nanumi na nodra bula, nodra matavuvale, nodra valenivolavola, me ra liutaki tiko mai vei kemuni ka ra maroroi tiko na loma ni matamuni. Nodra bula Turaga na liuliu ni neimami matanitu na Turaga na Prime Minister. Masulaki na nodra bula, nodra matavuvale, nodra valenivolavola Turaga kei na nodra veiliutaki. Vakalevutaki tu na kaukauwa, na vuku, na yalomatua mai vei kemuni, me ra cicivaka tiko kina na matanitu qoka Turaga. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou, ni solia tiko na bulabula vinaka ki vei ira. Ni solia tiko Turaga na kaukauwa me ra ni vakataudeitaki tiko kina na bula ni veiliutaki ena loma ni vanua oqo. Ira kece na minisita se le 12 kei na nodra dui vukevuke. A masulaki vei kemuni na nodra dui valenivolavola Turaga. Sega ni rawarawa na veiqaravi. Era qaravi tu na dui kaikai, na veimatatamata, na dui vosavosa. Ia keimami vakavinavinaka ni na vakalevutaka na kaukauwa, na veimaroroi, ni ubi ira tu ena nomuni dra, me rawa ni ra lako tiko ena nomuni veimaroroi kei na nomuni kaukauwa, me qaravi rawa kina na itavi Turaga. Ena gauna dredre e lako curuma tiko o vuravura edaidai. O vuravura e lako curuma na dredre ena nomuni lomanibai. E tu kina na iwali ni dredre, na iwali ni veimataqali leqa kece ga. Masulaka vei kemuni ira kece na cakacaka vakamatanitu, ira na tiko na veikoro vavalagi, ira na tu ena veikorokoro vakaviti, na veiyanuyanu. Neimami Kalou, me ra sa maroroi, karoni tiko mai vei kemuni. Me ra na vakadeitaka tiko Turaga ni o kemuni na neimami Kalou, ni kacivi ira, o ni na tokoni ira tale ga na neimami Kalou. Vakarawarawataka na veika era gadreva ni veivuke Turaga na nodra qaravi na lewe ni vanua. Ia mo ni na cecere duadua tiko ga kina na neimami Kalou. Ke tu eso na ka ena sasaga kina na vu ni ca me mai vakataotaka na cici vinaka ni neimami matanitu, au masu Tamaqu ni vakarusa laivi na cakacaka kece ni butobuto, me rawa ni toso ga na cakacaka ni nomuni loloma, me ra liutaki kina na neimami dauniveiliutaki na matanitu. Mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Vakalougatataka na neimami matanitu o Viti. Vakalougatataki ira na dauniveiqaravi. Me neimami tiko Turaga na lomanibai, me keimami tiko kina lomanibai ni vakacerecerei duadua ga kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga. So beka na dauniveiqaravi vakamatanitu era lako curuma tiko na dredre edaidai ena loma ni matavuvale, vanua ni veiqaravi. So beka e vauci tu ena ivau ni mate, au masu ni tatara na Kalou, ni veivakabulai, veisereki, veivakaukauwataki, me ra na kila ni o ni tiko na Kalou, ni sega ni yawaki ira ena dua na gauna. Vinaka sara vakalevu nomuni rogoca na neimami masu ena mataka edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na dina ni nomuni vosa. Me ra masulaki na veiliutaki, me ra tiko vinaka kina na lewe ni vanua. Sa cabori na vanua, sa mai cabori na matanitu, sa cabori tale ga na nomuni lotu. Na lotu e nomuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga nomuni takoso cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga na yavalati tiko na veisoqosoqo lotu na Yalomuni na Yalo Tabu. Me tucake tiko na wamalai, me rogo tiko na didivara, me rai tiko na mataboko. O ni na oti kece na ka, ena qai dina duadua ga na nomuni vosa. Ena siga vinaka nikua. Masulaki o ira na qase levu ni veisoqosoqo lotu. Na vuku, na kila ka kei na yalomatua. Turaga me ra liutaki kina na isoqosoqo lotu. Ni na boko kece na cina, ia na qai waqa ga na cina ni veicina, sa i koya na nomuni vosa. Ena siga vinaka nikua. Ena oti kece na bula, ena oti kece na ilavo, ena oti kece na kakana. Ia na bula tiko ga na madrai ni bula e lako mai lomalagi. Sa i koya ni sa mai veiliutaki na isoqosoqo lotu. Ena siga vinaka nikua. Sa cabori Turaga. O na tabana levu, na lotu Kavitu. O na ekalesia. uasiuasia, na kena veiliutaki, o ira kena mataivalu, o ira veitarataravi. Sa cabori ki vei kemuni Jiova na neimami Kalou. Assemblies of God, o na kena veiliutaki, o ira na kena italatala qase, na kena mataivalu levu. Sa cabori ki vei kemuni Turaga. O na All Nation Christian Fellowship, dabe tiko o koya sa kacivi, ko ni kacivi koya na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. O ira na italatala qase, na kena veiyasana, na kena veikorokoro, o na vanua era tiko mai kina, era vakarorogo tiko mai se ra qai raica vakamalua. Sa masu noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Na CMF na noqu Kalou, talatala qase Suliasi Kurulo, kei na kena talatala qase, ko ira na kena liga ni veiqaravi. Au sa masu na noqu Kalou, ni kemuni na toso tiko na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. O, au sa masulaka Turaga na Kingdom, au sa masulaka na Baptist, au sa masulaka na Presbyterian, au sa masulaka na Kosipeli, au sa masulaka na Salvation Army, na kena duidui, na ka e vakayacani kina. Ia era sa sema kece ga vei kemuni. O kemuni na iliuliu ni lotu. Kemuni kaya vei Pita, Pita, ena dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Na lotu kece e nomuni. Kemuni na kena uluna, keimami ligana, keimami yavana, keimami liga ga ni veiqaravi na nomuni lotu savasava. Vinaka vakalevu Turaga, me na kila ko vuravura ni lotu i Jisu ena veiliutaki. Na lotu i Jisu e tiko kina na bula. Na lotu i Jisu na idrodro, na ivunivuni, na ivakavakacegu. Ena siga vinaka nikua, sa masulaki na kena veiqaravi. Masulaki so beka na qase levu, so beka na italatala qase, so beka na talatala ni veisoqosoqo lotu, sotava tu na dredre, sotava tu beka na biligi, na beci, na cati. Au sa masu na noqu Kalou, ligamuni matau sa dau dina ena dodo, ena veisereki, veivakabulai ena vanua dredre. E so era kauta tiko na isoqosoqo, na nomuni vosa ena veikorokoro, ena veidelana, na kena veibaravi, na kena veiyanuyanu. Turaga, ni qai tiko vata kei ira ena mataka ni siga nidai. Sa masulaki na nomuni lotu, lotu savasava i Jisu. Turaga, ni qai vukei keimami me keimami cicivaka vakavinaka na nomuni lotu. Baleta e sega ni dua na ka e neimami, na ka kece e nomuni ena siga vinaka nikua. Keitou sa masulaka Turaga na nomuni lotu. Turaga, me tiko kina na Yalomuni na Yalo Tabu, cakacaka kina na Yalomuni na Yalo Tabu, qai veiliutaki kina na Yalomuni na Yalo Tabu ena siga vinaka nikua. Turaga, me cecebuya tiko na nomuni drotini ena veisoqosoqo lotu vaKarisito taucoko ena siga vinaka nikua. Me ra kila ni keimami sa dui tiki ni yago ga, keimami sa dui taba ni were ga. Na bula ni veilomani kei na cakacaka vata, sega ni ka ni vunautaki se ni ka ni tukuni. Keimami na lako kina, keimami na bula kina, keimami na tiko kina. Na gauna ni veitauriliga kei na sa yavavala tiko na Yalomuni na Yalo Tabu ena ivakataotioti ni gauna oqo. Ena davo kece na ka ena davo, ia na qai duri ga na nomuni lotu. Me dokai, me rokovi kina na yacamuni. Oqo na qaqa ni masu sa mai cabori me baleta nomuni lotu ena siga vinaka nikua. Keitou sa qai cuva ka masu, sega sara na yaca tani, yaca talei, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa. Sa i koya na yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakila na ilumu. Oh, haleluya. Da vakila na iserau, na nona itiniara ena siga vinaka nikua. Turaga kei na marama, na yava ga e lagilagi, na yava e kauta tiko na itukutuku vinaka. Kena ibalebale, o yau sa bau bless-taki sara ga ena mataka nikua ni rau dabe tu qo e rua na yava e rau kauta tiko na itukutuku vinaka. Levu yava ni veibutu, levu na yava ni dauqito, levu na yava ni side step se goose step. Ia e kaya vei keda na iVolatabu, na yava e lumuti sa i koya na yava e kauta na itukutuku vinaka. Kena ibalebale o Viti nikua, vakarorogo tu mai, o Viti nikua sa dua na ka talei ni ra mai butuka tiko na vanua ni veiqaravi qo o ira tamata ni Kalou. Kena ibalebale na screen sa na sega ni yaga tale mo qiri mai me rau vosa yani. O rau sa na veitalanoa tu ga, wasei tiko na vosa ni Kalou. O iko tara ga mai na screen na vanua ko dabe toka kina. O diu tiko na bukete, se ko via vakaluveni, se sa dro ko ta, se dro ko na, se drau dro ruarua. Tara ga na screen, au vakabauta ni cakacaka mana na Kalou. Ni na dina kina na nona vosa. Ni o ira kauta na itukutuku vinaka, e lumuti tu na yavana. Kevaka eda vakadinata, kena ibalebale eda rawa ni cakava. So vakarorogo tu mai Lau, Cakaudrove, Bua kei Macuata. O Ba, o Ra, o Nadroga kei Navosa. Serua vata kei Namosi, o Tailevu, Naitasiri mai cake. Se ko Rewa. Lomaiviti vata kei Kadavu. Se ko vakarorogo i Viti, se ko vakarorogo mai yasai vuravura. Se ko vakarorogo ena FB, Facebook, se ko vakarorogo na television, se ko vakarorogo mai ena wireless platform. Au vakabauta na ka erau na wasea na tamata ni Kalou nikua. Oh, hallelujah. Ena sinai na nomu noke vakayalo nikua. I promise you, my friend. And if you don't understand Fijian, I promise you, When the men of God share this morning, when they share the word of God, it'll come through that screen. And you will be blessed today. A soli tu na vatavata ni veiqaravi. Drau wasea na ka e biuta e mata ni yalomudrau na Kalou ena siga vinaka nikua. Haleluya. Na ka levu e cakava na Kalou ena siga edaidai. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou na mataka ni siga edaidai. Au masumasu tiko na mataka nikua na noqu quiet time, qai biuta tiko vei au na Turaga dua na tiki ni Vola Tabu au via wasea. Na gauna rau sa lako yani kina o Josefa kei Meri me rau kauti Jisu tiko me lai cabori ki na vale ni so. Haleluya. Dua na ka na nanamaki e tara tu na vuravura vakayalo, vakalotu. Nodra namaka tiko na parofisai, na sucu na Mesaia. Na veiyasana duidui era nanamaki kina, kei na vanua era wawa kina. Na mataka ni siga ni rau sa kauti Jisu yani, e qai tiko mai kea e dua na turaga e waraki Jisu, io, e gadrevi Jisu tale ga. E rau duidui tiko ya. So e waraki koya ga, ia sega ni gadrevi koya. Haleluya. Ia na turaga o Simioni qai waraki koya, qai gadreva. Na gauna sa lako yani kina o Meri kei Josefa, sa roqoti Jisu o koya, na tiki ni nona vosa ga, na Luke 2:30, qai vaka ga qo dua na tikina lailai. Ni sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Haleluya. Emeni. Tukuna vaqo ko koya ni vatu qo ka, "For my eyes have seen thy salvation." Haleluya. E rua tiko na salvation. Dua na salvation vola tiko na Same 27:1. "The Lord is my light and my salvation." Yeah. This is the salvation that comes through Jesus Christ. Amen. Ko tukuna tiko ko Simioni, sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. E bera ya vaqo ko Simioni, ni laiva nomuni tamata me lako ena vakacegu, baleta sa raica rawa na mataqu. Se via kaya o Simioni, o yau meu sa mate sara ga nikua. Baleta na ka dina ko e dodonu me mai sotava e dua na tamata ena vuravura, o sa sotava sara ga nikua. Kena ibalebale, kena levu na ka o raica tiko qai sega na Kalou qo, iko se bera ni kunea na ka dina. Sa dina. Ke levu tale ga na vanua o vakaciciva tiko kina na nomu leqa, qai sega ni o cici vakavua na Kalou qo, se bera ni o cici donu tiko. Koya tukuna o Simioni, sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. The salvation of this Christ. E tiko vua na Kalou qo. Na bula qoka, e tiko o koya na katuba. Haleluya. Ni o via vaqara bula ena veikatuba, qo o koya na katuba ni bula. Io. Sa dina. Vakacava na tatasogosogo? Ni sa lako o koya, a sa katuba, yaco kina na bula, sega ni rawa ni qai tasogo. Io. Baleta na katuba kece e dolava, e sega ni dua na tamata e sogo. Sa dina. Ke dua na ka o vakasaga tiko qori, sa tatasogosogo. Sa dina. Me raica ga na matamu. Sega ni tukuna vaqo ko Simioni. Sa qai rogoca na daligaqu na vu ni bula mai vei kemuni. Tukuna o koya e raica na matamu. Rogoca, me raica na matamu. Haleluya. Na vu ni bula mai vei kemuni. Kakua ni vakarorogo tu ga. Mo raica, mo vakadinataka, mo confirm-taka. Qo na Karisito. Eda vakila tiko yani ni o koya, tukuna vaqo na Cakacaka 4:12, ni na sega tale ni dua na yaca soli mai lomalagi se na ruku i lomalagi me rawata kina na tamata na bula. Na yaca ga qo. Joni 14:6, o yau na sala, o yau na dina, o yau na vu ni bula. O koya na katuba ni veika vivinaka kece ga. Koya tale ga e tiko vua na ka kece vaqara tiko. Haleluya. Ni o vaqara wai ni mate, qo na wai ni mate ni veimataqali mate kece ga. Ni o vaqara vakacegu, koya e parofisaitaki, era masu tiko na turaga na qase levu ni Apostle Fellowship International, qai dua tiko na nodra qaqa ni masu ya. Ni sucu mai dua na gone me noda, vakatau tiko vei koya na lewa. Ena vakatokai me yacana Veivakurabuitaki, Kalou Kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu. Koya na Tui ni Sautu, the Prince of Peace. Hallelujah. E tiko vua na vakacegu. Au kila ni dua e text tiko na mataka nikua, sa 10 na siga, sa vutu tu ga na uluqu, sega na vakacegu. Au sa masulaki iko oti, io, na vakacegu e sega ni tiko vei talatala, se tiko vua na liuliu ni soqosoqo lotu, se tiko tale vua e dua. Ko tukuna Simioni, sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Na Kalou ena sotavi iko nikua. Emeni. O na bula tauvimate, o na sereki vesuki, o na rai mataboko, o na cici lokiloki. Ke dua mada ga na mate dou vaqiqica mai na screen qoka, ena bula. Baleta keitou tukuna tiko qo, ko na ka tukuna Simioni, sa raica na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Ke bale mo takoso mada i ke, ke bale. O koya sa via mate na purpose kece, se na inaki taucoko ni nona bula balavu tu mai. Sotavi sara ga na siga. Siga. E qai tukuna, kevaka au sa mate nikua. Mate nikua. Qo ga na ka au waraka tiko. Ni curuma tu ko Viti na draki ni bula ni veilecayaki. Sega ni o Viti ga, vuravura. Vuravura. Na ka ga meda raica. Qo. Na salvation. Qo, salvation. Me na tomana vakalailai. Tukuna o koya, au sa raica na matana. Keimami sa tukuna, au sa via mate sara ga qo edaidai. Cava tale na betena vei au meu bula tiko? Sa qai mai raica qo na ka au vakasaqara tiko. Na vu ni dina, vu ni bula, vu ni noqu ika kece ga. Sa mai raica qo. Sa vinaka meu sa lako yani vei kemuni. Meu semata vata Vakatakila 14:13. Joni vola. Sa kalougata na tamata mai na gauna oqo. Ni mate tu vata kei na Turaga. A tu Simoni, au sa mate ga yani qo. Bula Tabu sa mate vinaka vei au. Ke bale na veiciciyaki e cakava tu qo vuravura. Sa bera tu ga ni raica na ka raica o Simoni. Bera. E sa vinaka. Ko na ka sotavi vuravura tu o Viti, talatala qase. Sa dua na ka na vakatataro e tarogi tu qo. A cava me keimami cakava? Sa sega mai na cakacaka, sa sega mai na ilavo, sa dredre na bula. A cava me saumi vakacava na kakana? E taro e tarogi tu qo. Vata na leqa, ko na taro ya e tarogi tu baleta na leqa sa tu qo. E rau veitacini tu qo. Na taro e tarogi tu qo baleta na leqa. Sa mani talatala qase sa gole lesoni. E mu raica ga na matana. Ko na taro taucoko e tu taucoko kena isau. Na leqa taucoko e tu taucoko kena iwali. Ia na taro taucoko e dua ga na kena isau. Ia na leqa taucoko e dua ga na kena iwali. Na kena iwali ga mu raica ga i koya. Raici koya. Sa raici Jisu ga. Koya ga qo na isau ni taro taucoko vei kemuni vakarorogo tiko mai. Kevaka sa vakataroga tiko, sa sega mai na cakacaka, sa tauvimate, sa sega na vuli, sa dredre veika taucoko. Na isau ni taro qori e dua ga, Jisu. Emeni. Ia kevaka sa dredre na itavi, sa dredre me saumi na dinau, na bili, veika taucoko, sa sega na cakacaka, sa sega na ilavo, sa levu ni qaqao, sa tara mai na cakacaka, na isau ni leqa kece ga qori, sa ni wali kece ga qori, e dua ga, Jisu. Emeni. Dou katuba na dou rogo kece ga. Sa dua na kemudou koya. Koya vaka dua ga sa oca. Rogoca tiko, vakarau tiko mai. Koya ga oca, vakasaqaqara tiko, lomabibi, nuiqawaqawa, na gauna oqo kauta ga vei Jisu. Baleta koya ga na sauma nomu leqa. Sauma taro. Koya ga na wali nomu leqa. Ena vu ni leqa. Emeni. Ni kemuni vunau tiko talatala. Tamata se walu ga. Wavoki ga. Qo na ka tara tu e loqu talatala qase. So se ra tobo tu ga, ra voraka tiko na lawa. Ra tobo, sa oti tiko na dua kalou, ra mateni wavoki tiko ga. Kemuni sa dua na bula tiko vei keda, sa sega ga ni bula vakarerevaki, sa vakaloloma sara ga. Kevaka sa sega ni da muria tiko mada ga na lawa ni matanitu, matanitu ka le, qai vakacava na vosa ni Kalou. Na ka na tou veitalanoataka tiko, tu na talatala qase. E mu raici koya. E rawa ni raici vakacava na Kalou oqo, e rawa vakacava ni raici koya. Emeni. Dou marau, dou vunau vakalevu, so na gauna na vosa ni Kalou e tudei ka sega ni mudu. Aleluya. Na gauna tou sa yaco yani kina e Taiperia. Vanua lala toka e. Qai sa kaya oti so, rau qo me ra kana. Kevaka era lako i vale era na, ia. Ni da donuya tu na gauna oqo. So era vakarorogo tu mai, kemudou vaka tu qori baleta kemudou talatala. Kemudou vaka tu qori baleta kemudou sa tiko vinaka. Ia keimami vaka tu qo, keimami sega sara tu e dua na ka. E rawa beka, ena so na taro mai, e rawa beka ni multiply tale na madrai kei na ika, me vakataka na lima na buli madrai kei na rua na ika ka caka mai Taiperia. Ni kemudrau tamata ni Kalou. Me saumi kina so vakatataro. Ena rawa beka ni multiply tale. Io. Na Kalou qo, na bogi sara ga au wasea tiko na noqu program. Ni o koya e se bera vakadua ni veisau. Emeni. Ia. Na gauna e vosa kina na Kalou, qai tukuna vaqo o koya vei Malakai. Qo me sa wavu, o Malakai o koya na wavu. Mai na Veiyalayalati Makawa ki na Veiyalayalati Vou. Qai vaqo o koya na Kalou vei Malakai me tukuna vei keda, I the Lord, I do not change. E volata vakaviti, o yau na Kalou sega ni veivukiyaki, sega. Vavalagi, I do not change. Koya vata ga na pawa ga ni kena veisau, rua na ika, lima na buli madrai, never change. Se bera ni veisau. Me yacova tiko qo. Sa dina. Na ka ga e veisautaka na yalo ni noda raica na Kalou kei na noda vakabauti koya. Koya ga mai cakava tiko na veisau nikua, e? Baleta nikua, so sa nanuma na iVola Tabu me sa ka tu ga ni rogo ivunau. Sega. Na vu ni kena biu tiko na iVola Tabu, na veimala ni vosa kece e tiko kea. Au wasea mada ga dua na ka ni gauna au lolo tiko kina mai Lepanoni. Gauna sa vakaraitaka kina vei au na Kalou na visa ni soqosoqo lotu. Au qai lolo me 40 na siga me dry. Au kerea vua na Kalou na kaukauwa me solia vei au. Na ika40 ni siga ni noqu dry tiko, qai rua na ka qai vakaraitaka na Kalou vei au. Dua sara ga na iVola Tabu. Niu cega vaqo na iVola Tabu, na veimata ni vola kece vaka tu na uto ni tamata e pamu tu mai. Sa dina. Ka tukuna vei au na Yalo Tabu, na veimala ni vosa kece tu keri e tu kina na bula. Koya na kena bula ya, rawa ni takali e lomalagi kei na vuravura. Emeni, emeni. Mata ni takali ya e ka mate. Ia. Ni dua sa takali, ya sa mate. Ia. Na sega ni takali, mata koya ka bula. Dau takali ga na ka mate. Sa dina. Io. O koya ka bula. Rawa ni vivigi na vuravura vaka ni tutuvi. Koya na sega ni rawa ni vivigi. Na nona bula tu ya, na bula tu ga. Io. Na kena mai veisau tiko na pawa ya. Baleta ga na noda sa sega ni vakabauta na mana ni vosa ni Kalou. Io. Ni tukuna tiko ena so na vakatataro me veisau beka va. Ke bale iko na torovi koya tiko ena dua na condition mo vakarautaka. Ni me ra lako mai na ka e vakarau. Io. Na nona veivakarautaki tu ga. Io. Change not. Io. Io. Koya na nodaru toro tu yani koya ena vakatau. Io, io. Na gauna sa tukuna kina o Patimeo, Jisu na luve i Tevita, lomani au mai. Kila tiko Jisu ni mataboko. Ia na range ra vanua rau tiko kina, se bera yacova mai o Patimeo na range me receive-taki kina na yaloka ni matana. Qai tukuna o Jisu, iko mo lako mai vei au. Come to me. Na gauna sa yaco yani kina o koya, na noda, na vakabauta, e? Me yaco yani e dua na vanua me rawa ni qai yaco kina na. Ke bale ko se outside the network. Io. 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 Toso, toso yani vakavoli. Io, io. Io. Se dua toka na ba, dua na ba. Dua na ba, dua na ba. E vinakati me tolu, me tolu sara. Tolu na ba me rawa ni qai. Io. Gauna sara ga kina, qai vaqo o Jisu. Na range sara ga, qai vaqo o Jisu. Na cava o vinakata? Tukuna ga mai vei au. Tell me what you want me to do for you. I want to regain my sight. Receive your sight. Veisau sara ga na yaloka ni mata. Io. Damudamu tu beka i loma, se saila tu beka i loma. E qai rai. A rai ga vaqo o Patimeo. Sa raica kece o koya na veika kece. O ira ga na tukuna tu vua, galu mataboko. Era sa qai, sa rai o koya. O ira tale ga era vaqaqara bula tiko. Ena range ga e yawa tiko. Dua na ka ni tukuna mai liu. Vei au sa hit, sa bau bullseye sara ga. E so ena toro tu ga na iVola Tabu se vunau. Io. Ni raici kina mai talatala. Baleta ga na vunau. Era sega ni kila na ivunau ya, ko tiko sara ga kina na bula ni, io, ni ko talanoataka mai Lepanoni na gauna. E pamu sara tu ga vaka na uto. Io. Ke bale na vosa kece ni Kalou ka tu na iVola Tabu. Bula tu. E pamu tu. Na kena bula ya. Tukuna o koya vei Patimeo. Tukuna mai, na cava meu cakava? Qai vaqo o koya, meu rai. Raica na bula. Qai bulia na yaloka ni mata ya na vosa ya. Koya lako mai na gusu ni Kalou. Receive your sight. Ena kena bula. Bulia na yaloka ni matana. Io, ra bini tu i kea. Levu tale ga na mataboko. Levu na lokiloki. Io. Ra sega ni receive rawa. Baleta na loma ni bai ra tiko. Ya na ka tukuna kina o Tevita, o yau. Kena vakaviti, yaga vei au meu toro voleka tiko ga vua na Kalou. Ena kena vavalagi, the nearness of God is my good. Ko na vuna ya. Sa rui bibi na vanua ko tiko kina. Io. Kena bibi qo. Qo na ka vuni. Io. Me qai vakila kina na dua na tamata na vosa ni Kalou e bula. Io. Qo na ka vuni. Tukuna talatala qase. Rai, ko na vosa, rai. E cakacaka sara ga na vosa na rai, ko e boka qai rai, na vosa oqo, rai. Kena ibalebale na vosa oqo e bula, na vosa ni Kalou, tudei sega ni veisau, sa i koya tiko. Sa vinaka, ka vuni qo. Na cava me da cakava, me qai vakacoka kina na Kalou oqo, ena vuku ni nona vosa, ko e bula me vaka sa bula na Kalou. Amen. Na iVakarua. Deuteronomy. Io. Wase e 28, tikina e 1. Io. Kevaka ni sa vakarorogo vakaidina. If you hearken diligently to my voice. Na vosa tiko e, the operative word is diligently. Vakaidina. Levu ga e vakarorogo tu ga. Curu ga me soro, soro qo. Sega ni vakarorogo tiko. Vakarorogo tu ga. Io. Sega ni dua ka rogoca. They listen, they don't hear. They see, they look, they don't see. Sa dina. Qo na ka vuni mo tukuna na ka tukuna talatala qase. Ko na vosa ga, e rawa vakacava ni veivakabulai na vosa. Ko e boko tu a mai rai, baleta na vosa oqo e bula. Ia cava na ka vuni meu cakava? Au na mataboko. So yau, tou tiko qo talatala vosota, e so ra vakarorogo tiko qo, so na marama vakarorogo tiko era via vuli veni. Sa na oti ga sa na tou na masu. Ia. Ia. Lesu mada na vosa. Me ratou vakadinadinataka na vosa, sa na tou na masu ena bula, ena vakacoka na vosa. Sa vinaka. Kevaka ga dou sa vakarorogo vakaidina kei na domomu, rogoca qo, vakabauta. Cakava. Vakabauta, talairawarawa ka cakava. Vakarogoca vakaidina, vakabauta, talairawarawa ka cakava. A na ka vuni ni vosa ni Kalou. Ni sa vakarogoca tiko mai qo, kua ni rogoca tiko ga mai. Kua ni vakasarau tiko ga mai. Vakarogoca vakaidina ka keitou se tamata ni Kalou, keitou gusi Kalou tiko vei kemuni. Ni vakarogoca vakaidina, vakabauta, talairawarawa ka cakava, qai vaqo, au na qai laveti kemudou cake. Vuna cava ga tiko na gauna oqo? Na leqa, na sega ni cakacaka, na sega ni lavo, na tauvimate, se cava ga. Cava ga o tiko kina, na vanua tiko kina. Na Kalou ena qai laveti kemudou cake. Mo dou uasivi cake mai vei ira veimatanitu kece ga. Kena ka vuni, vakarorogo vakaidina kei na domoqu, vakabauta, talairawarawa ka cakava. Au na qai vakalouti kemudou, rogoca ka sa oti qo, se rawa ga ni veivakalouti na Kalou, rawa vakacava me vakalevutaka tale i ka, se rawa ni vakaloutaki. Ena vakalouti kemudou, ka ni veivakalouti kece ga, ko na dau tiko vata kei kemudou, sara vata kei kemudou, ka laivi kemudou. And I will bless you with all these blessings which are with you and shall accompany you and shall overtake you. If you only obey, listen diligently to my voice, obey. Do something about it. Sega ni koya ga. Qai tukuna o koya, dou na kalougata, dou curu mai, dou curu yani. Kevaka sa sega tu mada na cakacaka, o na curu yani, ena sova na Kalou. Vosa mada vakatotolo vei keitou na yakavi edai. Welcome na repair noqu motoka e nanoa. Sa keirau masu tini keitou. Vakaturaga ni sotava noqu motoka. Sa bau tu na motoka, ni solia ga vei au. Qo me lai caka. Kena isau ni gacagaca me caka kina, vata kei na isau. Lai saumi, ia, au sauma na kena pa. Na gauna ko na turaga ni Idia, ko lai cakava. Au vaqo, e vica kina isau? Vaqo, no, you're a man of God. Free, you go. Amen. Lesu ga mai, mai koti. Au dabe toka. Dua na turaga dabe toka, so ga koti tale tiko ga. Koti ga yani, tukuna o koya vei talatala, au sa sauma qo na nomuni koti. Au koti ga. Amen. E dua mai sauma. Ia, niu vaka da rogoca vakaidina tavale, na ka vuni qori. Na vosa Kalou me da vakarogoca vakaidina. Kua ni rogoca tu ga. Ota, gole cava. Ni sa vaqo, qai tukuna o koya, dou na kalougata na nomudou curu mai, na nomudou curu yani. Dou kalougata mai na koro, na nomudou iteitei, na nomudou lololo. Na vanua kece na vakalougatataka na Kalou. Na ka da sova tiko qo. Ni kena ka vuni ga kemuni talatala qase, me da vakarorogo vakaidina, valenilotu lako kina. Na vakatavulici vunau, tiko sara qo, ke vakarogoca tu ga vakailasu, veisau. Dede mo vakarogoca vakaidina na vosa ni Kalou, vakabauta, talairawarawa ka cakava, ni vakalougatataka tiko. Amen. Qai tukuna, dua na ulutaga dou sega ni buina. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, rogo tu mai nikua. Se mani vakacava na pandemic. Rawa ni keda curuma tale e 100 na yabaki. Baleta cava? Ni bula e tiko na vosa ni Kalou, e sega ni bula, sega ni bula e tiko na cakacaka. Kua ni tauri keitou cala. Keitou sega ni kaya ni ca na cakacaka. Vinaka na cakacaka, vinaka na vuli, ka kece. Ia na bula e vakasaqara tiko na tamata. Tutupataka kei Simeone. Wasea tiko na qase levu ni All Nation. Na gauna e raici koya kina na ibalebale taucoko ni bula. Sa cava sara i kea. E kaya ko Paula, na ka kau a dau rekitaka e liu, kau a dau doka e liu, e sa vaka e de ni manumanu vei au. Ena gauna au kilai Karisito kina. Qo e sega ni ka ni drama, qo e sega ni ka ni dua na veitalanoa ena bati ni beseni se cava. Qo na veitalanoa ena dina ni vosa ni Kalou. Ni sa vakavuna na Kalou na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me ivakavuvuli vunau na ca. Ia kina veivakadodonutaki, vakarautaki kina na tamata ni Kalou na bula savasava. E rawa ni ko dabe, ko lolo, ko muria tiko na vosa ni Kalou, ena lako mai vei iko na ika. Ia. Au dau vakananuma tiko, au nanuma na nomu a vunau. Qo, ratou na 24 na yabaki sa oti. Mai na tali ground. Ia. Kua ni vakatara me lako siviti iko na Kalou. Iko vunau tiko mai Kenesarete. Dua na ka au ni qai cavuta. Ya na vunau ko vakavuna tu mo dou, la me vaka e dolava tale ena mataqu vakayalo, e. Back in 1996. Dua na nomudou veivakalotutaki na All Nation, ia. Toto vata ga na boto. Toto vata ga na lawa. Drano vata ga. Dauqoli vata ga. Qai taro tiko o taciqu, qai tukuna o koya, na cava na duidui? Qai taro ga qai sauma tale. Na duidui ga na vosa ni Kalou. Ia. Ke bale, na ka au via kaya tiko, Mo vakavolekataka sara ga mai qo. Veitalia mada ga ke lala tu na fridge. Veitalia mada ga ke minus tiko na bank account. Io. Se au na via kaya, veitalia na veitalia. Io. Koya, ni da taura mai na tamata me vakavulica vei koya. Baleta ni dua na tamata ni Kalou e bless-taki, e dau negative tu ga na tamata. Ni dua na tamata ni Kalou, au vakasamataka tiko na timi ni Kenya. Matai ni gauna me ratou win-taka kina e dua na IRB series. Au tukuna tiko qo, sa tekivu dreta tiko mai na vosa ni Kalou me practical. Me sa lako sara ga mai ki na bula tou dabe tu kina qo. Baleta levu ena baci vosa na lori ko volia. Ena baci levu na tatakoso. Ia. Qai volia na president mai Kenya na Land Cruiser. Vei iratou kece na lewe 13 na dauqito seven, vata kei manager, vata kei coach. Era qai reki na kai Kenya taucoko. Baleta ni rawati na matai ni gauna me rawata kina o Kenya e dua na IRB series. Ia. Ia. Taura mai kina tamata ni Kalou. Ni achieve dua na tamata ni Kalou. Ia. Koya e vakararavi tu vei koya e taubale dela ni wai, veisau na wai me waini. Ia. E vaka na tamata e vuravura, baleta ga ni o vuravura e dau negative ena ka ka vakatokai na miracle. Baleta na miracle na noda language ga sa tiko e loma. Ia. Ni gauna ko volia kina na nomu lori, na Land Cruiser. Ia. Rau tukuna vei au na luvequ ni baci so e negative na, ia. Baleta gona ni ra sega ni understand-taka rawa na ka tou veitalanoataka tiko. Ko tukuna, e levu me da kauta mada vakatikitiki na religious spirit. Ia, kau mada vakatikitiki na yalo ni lotu. Da veitalanoa sara ga ena bula na veisiga. Ia. Kemuni a talanoataka na nodatou veitalanoa i ke, kemuni paralasi. Waist down. Ia. O ratou i valenibula, o ratou sa kaya mo lako i vale. I vale. Ia. Ia ni ko sa vei lako, sa ko italanoa tiko ni ko lesu mai Lau. Va na siga na lesu ko tu i Lau. Ia, soko i Lau. Va na siga. Va na siga. Ia. Sa sega ni rawata e dua na vuniwai. Sega ni rawata e dua na wainimate. Na icula se na operation theatre sa sega ni rawata. Sa tukuni ga mo ni gole ga i vale. Ia. Ko tukuna tiko, keitou na dabe tiko ke vakatara na Kalou me tou curuma tale e 100 na yabaki na pandemic. Ia. Ke mani collapse mada ga na matanitu e cici tiko qo. Na tamata e qaravi Kalou ena sega ni collapse. Ia. Ena nona economy. Baleta na nodatou economy, e economy vakalomalagi. Ni wasea mada na bibi ni tamata ni me taura sara ga na vosa ni Kalou me nona, me vakabauta. Vei kemuni na wekaqu ni vakarorogo tiko mai, na Kalou eda qarava e Kalou yalo. Ia. Na sega ni rawa vakadua ni o na raici koya vakayago, baleta o koya e yalo. Sa dina. Ia ni o vinakata mo raici koya, o na lako ena yasana vakayalo. Sa dina. Rawa ni o qai raici koya na Kalou yalo. Sa dina. Ia na veika kece tu ena vuravura qoka e vakayago taucoko, baleta ka buli taucoko e vakayago. E dua ga na ka mai biuta ena vuravura vakayago na Kalou mo raica na yaloka ni mata vakatamata, ia e vakayalo na vosa duadua ga ni Kalou. Sa dina. Tukuna o Jisu, na vosa ga au sa cavuta sa vakayalo ka vu ni bula. The word I speak is spirit and life. Ia. Na gauna e volavola tiko kina o Joni, qai tukuna vaqo o koya ni na vosa na Kalou. The word was God. Hallelujah. O na raica na Kalou, ko na raica na Joni 3:16, ni sa lomani ira na kai vuravura vaqo na Kalou, solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa e dua vei ira vakabauti koya, rawata na bula tawamudu. Ko na raica na vosa ya, o raica mada na Kalou. Hallelujah. E tiko ya. Amen. Koya na vosa ni Kalou. Ni gauna o raica kina, o na qai rawa ni o raica ni bula. Tukuna o koya ni dou raici au niu bula, dou na qai bula vakakina. Sa dina. Iko mo na raica na Kalou ni bula. Na vosa ni Kalou e bula, e vakayalo. Na gauna ga o raica kina ni bula, o koya sa kauti iko sara ga na yasana vakayalo. Na gauna ga o lade kina na yasana vakayalo, sa sema sara ga mai kea na Kalou yalo. Gauna sara ga ya sa rawarawa kina na ka e dredre, sa tadola kina na katuba e tasogo, sa io kina na ka e sega. Na rawa na veika. Ike bale tala, tala kase. Ni gauna sa sema kina na Kalou yalo, iko sa qai matanataka na Kalou yalo vakayago. Io, vakayago. Io. Ke bale ka ga ko vinakata. Io. Tukuna o koya, dou sudra dina wai titobu. Biu na lawa. Io. Ka tu mai vei na ika. A sega na ika, baleta ga ni ko ratou toso ki na vosa. Tukuna vaqo ko Pita, keitou a qoli mai na bogi lai mataka. Sega ni dua na ka. Io, ena vuku ni nomuni vosa. Au a tiko mai Kapenaume. E vosa tiko e dua na kaiwai. E dau qoli mai o tukana. Mai dau qoli o tamana. E dau qoli tale o koya. Ia ni keitou cici tiko mai na Mount Carmel. O Nasareci e tu sara tu i loma ni vanua. Ia cava nomu vakatauvatana niu gone ni yanuyanu, qai gone ni colo? O koya e via vakavulici au tiko na qoli. Sega. Na noqu kamu na qoli. Ia. Ia, baleta na nona vo. Wasea mada na tikina, baleta ni levu era taro tu mai. E ka dina beka me rawa ni so na ika. Ia. Na ka bula, ka buli kece era tu ena vuravura oqo, era se vakarorogo kece tu ga vua na Kalou. Aleluya. Kece taucoko. Wili kina o keda. Se da vakarorogo tiko ga vua na Kalou. O Setani mada ga e vakarorogo tiko vua na Kalou. Sa dina. Na gauna e sagai Jope kina, o koya qai lako tale vua na Kalou. Kila ni viribaci Jope tiko. Soli koya mada vei au. E kila tiko Setani, o koya e vakarorogo vua na Kalou. Qai kaya na Kalou, lako, lai vakatovolei koya, ko ga na kauta na nona bula. O na sara ga yacava kina o Setani. Na ka kece era vakarorogo vua na Kalou. Lako mai o Jisu mai Pecani, raica o koya dua na vunilolo, qai sega tu ni vua, kua ni vua tale ka tawamudu. Madu, malai sara ga na vunilolo na gauna vata ya. E vakarorogo tiko vua na Kalou. Tukuna o Jisu vei Mosese, a tukuna na Kalou vei Mosese, vosa ki na vatu. Solia mai na wai na vatu. Na veika kece era vakarorogo tiko, na ka buli kece era vakadaligadra, era vakarorogo kece tiko. Io. Na gauna e buli kina na vuravura, ena buli tiko ga na vosa ni Kalou. Then God said, "Let there be light," and there was light. Then God said, then God said. Na gauna qai o buli kina iko, qai sega ni vosa na Kalou. Na Kalou qai buli iko sara. Oti ya qai tekiduru, qai ceguvi iko na icegu ni bula. Baleta na cava? Aleluya. Mo drau veiucui. Baleta kevaka e vosa ga na Kalou, iko na veiucui vata kei na vunimaqo, veiucui vata kei na vunibalabala. Sega ni vua tu. Baleta ni ke o buli tale ga ena vosa. Iko qai sega ni o buli ena vosa, qai o buli iko sara ga na Kalou, qai tekiduru, qai impart-taka vei iko na Kalou dua na icegu. Na vakatokai tiko the invisible link. Then the Lord God breathed into his nostrils a breath of life, and man became a living soul. Nomu vakarorogo mai qori, baleta na ka e impart-taka vei iko na Kalou. Sa dina. Ia koya qori, koya na ka biuta o koya, qai cina. Cina. Tukuna tiko vaqo ko Solomoni, "The spirit of man is the lamp of the Lord." Qai na Kalou sega ni raica tiko o koya na ka vata, koya raica sara tu ga na cina. Raica koya na cina. Vuna koya. Ia na cina kece, the lamp. Na cina, tiko na kena vauvau. Ena vauvau, ena sega ni waqa. Veitalia vauvau vou, se cina vou. Koya me vakawaiwai. Sa dina. Koya sa tiko qo na waiwai, nona gauna tu na waiwai, na gauna sara ga qo. Gauna ni Yalo Tabu. Me na sinai tiko o koya, o na qai raica ni vakaibalebale na bula. E se bera ni veisau, ena sega ga ni na veisau. Sa dina. Na Kalou, koya na sotavi iko na vanua o vakarorogo tiko mai kina ena mataka edaidai. Sega ni baleta ni keitou italatala, keitou tukuna tiko yani, sega. Qo na Kalou dina ga koya eda qarava. Sa dina. Na nona veivakurabuitaki se bera ni veisau. Au sa vakadinadina bula tiko qo. Sega tale ni via vunautaka na lokiloki mai lagilagi se mai Pecisaita. Ko sara ga qo, ko sara ga qo ka. A lokiloki, a paralase. Sa dina. E rawa ga ni se bera ni veisau na Kalou qo. Koya na sotavi iko na vanua cava o vakarorogo tiko mai kina. Na ka ga mo na cakava, vakaio ga na yalomu ni se bera dina ga ni veisau na Kalou, na Kalou ena sotavi iko. Na gauna sa tukuna kina o Jisu vei Patimeo, a cava vinakata meu solia vei iko? Meu rai. Tukuna vaqo o Jisu, rai, receive your sight. Sega ni qai vaqo o Patimeo, Turaga, au sucu mataboko. E sega ni dua tale na ka e via tukuna yani o koya. Me rawa ni tukuna yani kina o koya vei Jisu. Ena sega ni rawa ni mana qori, baleta na ka qo e yaco tiko. No, no, no. Ko sa ciqoma ga, ciqoma ga, rai. Vaka qo na lako ni matana. Dua sara tu lako ni matana. Au sa rai. Ko ni, o koya sega ni raica na condition tiko. Io. Ke bale ke vei keda na veiwekani, vakarorogo tiko mai nikua, sasa tiko mai nikua. Ko ni raica nomu condition. Qori. Iko raica tiko na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou. E levu na gauna keda sega ni rawa ni kalawa ki na vuravura ni nona veivakarautaki na Kalou. Ni keda raici keda tiko. Sa dina. Na Kalou sa kaya mai, rai. Mai Pecisaita tu la. Tu cake. Qori. Sega tale ni vakabibi qo koya, Turaga. 38 na yabaki. Au davo tu qo, au davo sara tu ga. Sega, e kauta kece vakatikitiki ya. E? Baleta sa rui ca noda experience. Noda experience e rui ni vaqiqici keda tu vakabalavu. Meda vakaio ga kei na vosa ni Kalou. Na imatai ni cakacaka mana mai Kena i Kalili e rawarawa sara. The first miracle. Vaqo ko Meri vei ira na tiko ya. Whatever he says to you, do it. Sara ga. Sara ga cakava. Matai ni cakacaka mana, na vosa ga ni Kalou e muri. Da vakasamataka, ni sa tukuni vei iratou, ni o ratou takiva na wai. O ratou vakasinaita sara ga. Me qai tukuni vei iratou, dou kauta na wai qori vei koya e lewa na magiti. O ratou kila tiko qo na wai. Wai. Io. Me ratou kila tale ga na waini me kau mai na grapes. E ratou kila tiko ya. Ratou qai biuta kece vakatikitiki na kila ya. Ratou sa lako ga na vosa. Ni ratou tukuna na tisaipeli mai Taiperia. Au taura tiko mai so na ka qo baleta ni levu na gauna eso sa sega tu na cakacaka. Sa lele, sa kakana tale ni teveli sa viavia, ya ko, viavia tadre toka. Me ra sa dabe mada na dina ni vosa ni ko tu wasea tiko qo. Eratou kaya na tisaipeli, Turaga, na isau ni madrai qo ena rauta e dua tamata e cakacaka tiko dua na yabaki. Dua na yabaki. Ia baleta ga ni ratou sa vakabauta ni sa kaya mai o koya, kaya vei ira me ra dabe. Dabe sobu. Kena ibalebale sa rui ka bibi vei na tamata me vakabauta mada na vosa ni Kalou. Io. E levu tukuna, kemuni tukuna, me vakarorogo, io, vakarorogo mada vakaidina. Vakaidina, vakabauta tu ni rawarawa. Se sinai tiko na veivalenilotu. Io. E levu tiko na tamata era kaya era lotu. Ia na vakabauta dina vosa ni Kalou me cakacaka mana. Koya via sega tiko. Io. Kena ibalebale keitou sa veivakauqeti vei ira sarasara tiko mai nikua. Io. Tukuna tiko o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina. Io. Io, na nomudou vakabauta. This is the victory that you can overcome the world. It is your faith. Amen. And faith comes by hearing. Io. E double taki na vosa ya. Au na gauna au wilika kina vaka vei au, volai cala na iVola Tabu. That the word, faith comes by hearing and by hearing. O cava me vakadua ga? Faith comes by hearing by the word of God. Se rawa na vakabauta na vakarorogo na vosa ni Kalou. Sega, e rua ya. Faith comes by hearing and by hearing. Sa dina. Mai ke, me lade sara i ke, me lai yavutaki tu kina. Ko na gone tiko i loma. Koya sa qai basika kea, ko na qai sucu mai kina na vakabauta. But sa lai ni loma ni valenilotu dau curu yani, levu sa dua ga na hearing. Ga mai ke, vuke sara. Sega ni vakatara me vuke sobu i ke. Baleta na lololo ni lomaga. Na vanua ya. Ka tukuni vaqo na gauna sa tukuna kina na agilosi vei Meri ni na kunekune, tukuna vaqo sa biuta e lomana na vosa kece ga sa lako mai na gusu ni Kalou. O na qai basika kina, o na vakabulai, o na sereki, o na vakalougatataki. Se bera ni veisau na nodaru Kalou, noda Kalou. Amen. Se bera ni veisau. Ena vakadinadinataki koya vei iko. Sega ni ka mo vakarorogo tiko mai, o e dina, o e dina. Sega, me na dina. Me na dina. Ki na nomu bula. Me na dina. Baleta e se bera ni veisau dina na noda Kalou. Nomu tukuna tiko na double hearing, e? Yeah. Koya sa rogoca, ia me rogoca. Vosa o Jisu na dua, e repeat-taka tale ga o koya. Yeah. Koya sa vakadaligana. Me rogoca. Me rogoca. Me mani rogoca sara. Yeah. Rogoca i cake qo, tawa koya qo. Yeah. Ia e lala tiko qo. Lala tiko, yeah. Na vanua qo ko tiko kina. Yeah, yeah. Yeah. Ko vaka na decision making e tiko kina. Yeah. E rui ka bibi gona kina vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Kemuni na wekai keitou ni vakarorogo tiko mai, e ka dina na vosa ni Kalou. E rawa ni tukuni yalo, kevaka e rau tukuni yalo tiko qo me non stop. Au vakabauta e rawa ni dua na macawa me rau dabe tiko ia, me rau tukuni yalotaka ni ka dina na qaravi Kalou. Ia. E ka dina na qaravi Kalou. E vakavuqa, vakavuqa, au duavata na ka rau kaya tiko rau na tamata ni qaqa ni Kalou rau dabe tiko nikua. E levu na gauna keda sa lako tu ga i lotu da rogoca vosa ni Kalou. Ia, me da vakadinataka mada na vosa ni Kalou. Eda sega tale kina na rere, na ririko, ko na doudou kina na toso. Ko na doudou tale ga kina ni qarava na itavi, itavi lelevu, na itavi lalai, cakacaka vakamatanitu, cakacaka na kabani, se ko full time ena lotu i Jisu, se ko full time tu mada ga mai na koro. Ia, ni ko qaravi itavi vakavinaka, ni ko qarava tiko na Kalou vakavinaka, se vakaidina. E? Vakabauta ka cakava. Ia ni na raica mai vaqo, o ratou qo qase levu. Ia. Na mata ni Kalou eda tautauvata kece sara. Sega ni dua e cecere, sega ni dua e lolovira. Ke nabataki keda kece na Kalou, da naba dua kece. Naba dua, sega ni dua naba rua. Naba rua ga o Setani. Kedaru naba dua. Mo ka vaqo, sega, baleta ratou talatala, ra na rogoci ratou na Kalou ena rogoci iko. Kua ni o raici iko sobu. Ke vakatara na Kalou mo vakarorogo tiko mai nikua, e dua na ka sa vakarautaka tiko na Kalou vei iko. Na itukutuku tale ga qo rawa ni nomu tukuni yalo ena 20 na yabaki muri, rawa na tukuni yalotaka kina na itukutuku e lako tiko na qo. Dua na siga o vakarorogo tiko na TV, na ika14 ni siga ni vula o Okotova, ratou wasea tiko na tamata ni Kalou e vica na itukutuku baleta na vosa ni Kalou. O qai tatakubi kea. Sa na qai gauna sa lai laveti iko cake kina na Turaga, qai kaya, au a biuta e dua na vakatulewa meu kakua ni lako ena noqu rogoca ga vakadua, meu rogoca vakarua, qai bulia cake na nomu vakabauta. Na Kalou ena sotavi iko. Na vanua o tiko kina qori e vinaka cake. Keitou lolovira sobu sara. E dua ga na ka na noda vakaio. Meda vakaio na vosa ni Kalou. Na Kalou ena qai laveti keda. Vaka sa wasea tu na turaga na qase levu ni Afi. Kevaka o talairawarawa vakaidina. Noqu vosa. Cakava na ka kece ga au sa vakarota vei kemudou. Na Kalou ena qai laveti kemudou cake. Na Kalou ena laveti iko nikua. Io. Se mani vakacava na nomu nanuma na siga ni rawa, ena rawa. Ena rawa. Baleta ena oti qo keitou na masulaki iko. Io. Na Kalou ena sotavi. Sega beka ni keitou na cavuta na yacamu. Sa dina. Na Kalou ena sotavi iko ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu. Eda vakavinavinaka na siga vinaka nikua ni e laveti na yaloda. Baleta ni da kila se mani vakacava na ka e yaco. Keda na tamata eda vakabauta na Kalou e tiko na noda inuinui. Levu na gauna keda sega ni rawa ni vakamacala vakabalavu. Vaka sa lutuki keda na nona ilumu, na nona iserau, e. Mera kila mada ga na tamata, au vakasamataka ni sa kaya mai o Jisu, dou kaya vei ira mera dabe. Me ratou ga qai raica tiko lima na ibuli madrai, rua na ika. Na nona ivakasigalevu e dua na cauravou. Ena yalo ni vakadinata. Io. Yalo ni vakadinata. Eratou qai dovia na tisaipeli na madrai. Kaya na iVolatabu, they ate and they filled. Eratou kana, era sa mamau. Amen. Sega ni kana wale ga me jimijimi. Se eratou one bite, one bite ga. Era kana, era sa mamau. Sa qai 12 na basikete. E vakaturu wainimata. Ni rawa ni nanumi keda na Kalou ena gauna ni dredre. Ia. Au kila ni levu na vakarorogo tu mai, vakauasivi e Sivara, ena sa na baravi na nodra. E levu era vakararavi tu na nodra cakacaka. Sa mai cegu, a vica gauna na vula. So era vakararavi na FNPF, sa mai oti. Keitou dabe tiko nikua tu, keitou reptaka tiko e dua na organization. Se bera vakadua ni veisau. Kau vakabauta, ena yaco dua na gauna, kevaka ni vakatara na Kalou, ena yaco dua na gauna. Na tamata, na italatala kece, they need to come together and encourage the people. Mera vakauqeta na tamata. Ni bula sa koqo. Sa wase na FNPF, sa oti. Lavo ni matanitu qai lako ena Asian Bank, se na World Bank, se na cava tale era tu qori, sa oti tale ga. Baleta sega ni sotava tiko o Viti. Ia. De dua na qai yaco na ka e vola tiko na iVolatabu na parofita lailai. E mosi ni yaco na gauna era via kana na tamata. Ia. Mai na yasana kadua ki na yasana kadua. Mera qai kila kina ni bula sa tiko na vosa ni Kalou. Sa sega tale ni tiko na kakana vakayago. Sa sega tale ni tiko na ilavo. Sa tiko na vosa ni Kalou. Ia. Dina taciqu, qai au vakasamataka tiko. Kemuni na wekaqu, na Kalou ena sega ni tekivu e dua na ka levu. Koya na nona role ni cakacaka na Kalou. Koya na vakayagataka tu ga na ka beci. Na vanua beci sara ga, na vanua lailai, na ka lailai sa oti qori. E rauta vinaka sara ga na Kalou qo. Baleta ko se bera vakadua ni vakayagataka dua na ka cecere se dua na ka levu. Vakayagataka tu ga o koya na veika beci. Vola Tabu vakaViti e lai vakatitobutaka sara. Ni vakayagataka o koya na veika vakaisi. Vakaisi. Ke bale beci, ra tale vakalailai. Sa dina. Ko na category cava o sa nanuma o sa biuti iko toka kina qori. Ira, qori se vanua vinaka ga me veivakayagataki kina na Kalou. Sa dina. Ya na ka e lako mai kina o koya, mai tekivu sara ga na vale ni manumanu. Na vanua beci duadua, me via tukuna. O yau rawa ni tekivu i ke. Sa dina. Au rawa ni cakava qo. Sega ni lako mai o koya na vale ni tui o Eroti sa cava. Tekivu na vale ni manumanu me rawa ni vukei keda meda kila. Koya na nodra Kalou na beci. Nodra Kalou na sega ni rawata e dua na ka. Nodra Kalou na raici sobu. Noda Kalou o koya. Me na vukei, qai nona itavi o koya na veilaveti cake. Ka ga mo cakava nikua, vakabauta ga na Kalou ni na tekivu na vanua dredre. Sa dina. Toka kina qo. E mada, o mada, sega wale ga ni leqa vaka na kakana. So mada ga e kavoro na matavuvale. Kavoro, era dabe toka nikua era sa sega ni kila mera rai vei. Ia. Na vosa drau wasea tiko na tamata ni Kalou nikua. Au vakabauta ni curuma na screen qai multiply taka na Kalou ena nona ilumu. Ia. Me rawa ni bula kina, ni ra na qai tukuni yalotaka ena dua tale na gauna. Ia. Na scenario qo. Ia. Era na tukuni yalotaka. Na 5 na yabaki, 10 na yabaki, 20 na yabaki. Ni ka dina na ka e wasei tiko. Ka dina. Ni ka dina. Sega ni, qo sega ni dua na vakacalaka. Ia. Kalou sega ni Kalou dau vakacalaka. Sega tale ga ni dua na vakatovotovo. Ni bera ni buli o vuravura, sa kila tiko na Kalou ni keitou na mai dabe i ke. Sa kila tale tiko ga na Kalou ni o na vakarorogo tiko mai. Sa dina. Na Kalou ga qai veivakayagataki na neitou bula Me keitou domo ga ni Kalou. Me rawa ni sotavi na ka o vaqara tiko. Sega ni ka vu, sega ni dua na ka vu ena ruku i lomalagi. Ka kece qo sa tuvalaka kece tu mai na Kalou. Me rawa ni sotavi keda kece ena mataka ni siga edaidai. Emeni. Tou sa na sega ni masu, tou sa na vosa, tou sa na release taka ga. Io. Io. Kemuni na release taka na bula vei Rabaca. Io. Talatala qase, kemuni na release taka ko ira kece na vakasaqaqara. So na ka ra tavusola tu ena mata ni yaloda. Io. Speak healing to those that are sick. Kemuni qai na answer to those that are asking for answer or looking for the door. Au na qai mai tinia ga dua na masu me tini kina vei kedatou na siga vinaka nikua. Just release to them. Speak. Yeah. Hallelujah. Sa masu. Noqu Kalou, ira taucoko era vakarorogo tiko mai qo, era tauvimate. Sa dina. Vesuki tu nodra bula ena vesu ni mate se na vakatotogani ni mate, ni mataqali mate kece ga na Kalou. Thank you, Jesus. Kemuni na Kalou, ko ni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Yes. Naka Turaga. Mau ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai oti kina. Naka. Se vei 2020 na yabaki sa oti. Vinaka vakalevu Turaga. Noqu Turaga, ira taucoko era vakarorogo tiko mai qo, ni vakadinadinataki vei ira na nomuni vosa keitou sa wasea tiko edaidai, kemuni na cakacaka. Sa dina. Me vaka na kaukauwa, na mana kei na dina ni nomuni vosa. Sa na talai na nomuni vosa edaidai ni na veivakabulai. Vinaka Turaga. Keitou masu i kena Kalou, keitou talai kena veisureti, veivakabulai, cakacaka mana, veivakurabuitaki, ni na vakayaco ka na vanua ga era vakarorogo tiko mai kina. Vinaka. Vanua ga era vakarorogo tiko mai, Kalou, me rogoca, kemuni rogoca sara. Jisu. Na nomuni vosa Kalou ena yakavi edaidai. Ciqoma, vakabauta, cakacakataka. Ena yaco na bula, ia sa yaco oti na bula. Me ra sa ciqoma ga ena vakabauta kei na vakavinavinaka, ni ra sa sureti, ni ra sa vakabulai, ni ra sa galala ena siga levu edaidai, noqu Turaga. Amen. Mate cava ga. Jisu. Era vakarorogo tiko edaidai, se mate ni uto, se mate ni ivi, se mate ni suka, na tuba ni dra. Na cava ga na Kalou, mate kece ga oqo. Jisu. Sega ni dua na mate e dredre vei kemuni. Kemuni, haleluya. Nodra vuniwai na vuniwai. Ko ni sa lako mai rawa na bula me rawa vakalevu sara na Kalou ena ka sa vei ira oqo. Sa lesu beka mai valenibula, keitou marautaka nodra bula na vuniwai kei na nasi. Qo nomuni solisoli vei ira. Solisoli vei bula veisureti. Ia, me vaka ni ra tamata ga e vakacavacava vakayalayala. Ena vuna sa na mai cava kina ni sa qai tekivu na Kalou. Na vuna sa mai yaco kina ni sa qai mai tekivu mo ni vakabulai nodra vuniwai na vuniwai. Vinaka vakalevu na Kalou. Ira taucoko era sa vakarorogo tiko mai edaidai, era sa ciqoma ena vakabauta nodra bula, nodra sureti, cakacaka mana ena yakavi edaidai, era na tukuna yalataka ena veiyabaki sa tu e matadra. Au sa vakabulai. Au a vakabulai. Au a sereki. Au vakasaqara, au veiciciyaki ena gauna ga oqo e rogoci kina na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou sa ciqoma ena vakabauta, sa vakacoka noqu bula. Au sa bula tiko edaidai. Vinaka vakalevu sara na Kalou na bula sa yaco vei ira sa ciqoma tiko, ni keitou sa tala edaidai na veisureti, na veivakabulai, na cakacaka mana. O, sa ubita taucoko na bula taucoko. Nomuni dra na Kalou, me bula kece kece mana. Me nomuni ga kina Kalou lagilagi, vakaroro kei na vakavinavinaka. Jisu na iVakabula daulombe. Healed, redeemed, delivered in Jesus' name for the glory of God. Amen. Hallelujah. Vinaka vei kemuni na veiwekani ni lako curuma tu so na dredre ni bula ni matavuvale. Lako curuma tiko na dredre ni bula vakailavo, dredre ni sega ni cakacaka. Tukuna tiko na Kalou, na ka dou na sereka e vuravura, na sereka mai lomalagi. Dou sa sereka tiko na veivakalougatataki. O, vinaka, vinaka. Dolava na Kalou na katuba ni veivakalougatataki, na cakacaka. Dolava na Kalou na katuba ni bula vakailavo. Na vinaka ni matavuvale, na yalo ni veilomani, na yalo ni duabau. Na semata tale na ka sa kavoro. Na Kalou na cakava nikua me vakarokorokotaki duadua ga kina. Ena yaca i Jisu. Emeni. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa sa mai toboki keda na gauna, we take this time just to thank the Lord. Oh, the beautiful Lord this morning. Na nona ilumu, na nona iserau sa totoka vakaoti vei keda ena siga vinaka nikua. Sa release-taki yani na bula. Sa release-taki yani na veivakacegui. Sa release-taki yani na katuba tadola. Veivakarautaki ko lomalagi vei kemuni kece sara ena siga vinaka nikua. O ira na gone mera lesu, mera vuku, mera kila ka. O Na me lesu mai, ko Ta me lesu mai. Na yalomatua, na vuku, na kila ka. We release it this morning in the mighty name of Jesus. Oh, that we shall remember that this day, the 14th of October, God did miraculous things from the screen into your phone, into your television, in the mighty name of Jesus. All these things we give him the glory and the honor and the praises to be his and his alone. In Jesus' wonderful name we pray. Amen. Mai na studio ga ni Mai Television i Turaki. Keitou sa vakamoce tiko yani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ni vakamoce mada vei ira ena siga vinaka nikua. Au sa vakamoce vei kemuni taucoko na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu nomuni sa vakabauta, ni sa rogoca ka rogoca sara. Cava sa kaya tiko vei kemuni na Kalou na Tamana, nomuni votavota ni ciqoma, vakabauta, tale cakava. Ena sega tale ni dua na ka, mana tikotiko qo, me lesu mai, sa sereki, galala. Vinaka vakalevu sara nomuni taura na gauna qo, moni vakarorogo tiko mai kina kemuni edaidai, sa noqu masu, moni sautu, ni kalougata tiko. Emeni. Vinaka vakalevu. Talatala qase. Ni kalougata tiko na lewe ni vanua, lewe i Viti. Tou sa vakamoce tiko na studio. Vinaka. Noda vata nona veivakalougatataki na Kalou. Vinaka. Vinaka vakalevu na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na studio i Turaki, Suva. Sa dina. Ni kalougata tiko, me yacova na noda gauna ka tarava. God bless you all in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.